guys, hai teman-temanku semua, salam dari saya dan bersua kembali di Sunbri Tarot. Saya mendoakan agar kamu semua senantiasa sihat dan bahagia selalu ya. Baik teman-teman, di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan mengapa dia menjauh. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia yang sedang mendiamkan diri, bersikap dingin, menarik diri dan seolah-olah cuba menjauhkan dirinya daripada kamu. Sila maklum, ini adalah general reading ataupun bacaan umum. Readingan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Baik teman-teman, sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, tanpa melengahkan waktu, kita akan mulakan ya. Baik teman-teman, sebelum kita memfokuskan kepada energi si dia di sini, apa kata kita fokuskan kepada energi kamu dahulu ya? Kita semak dahulu bagaimanakah energi kamu saat ini di dalam hubungan ini. Kamu cuba fokuskan energi kamu di sini ya. Cuba tenangkan fikiran dan fokuskan energi kamu di sini. Kita cari tahu dahulu bagaimanakah energi kamu saat ini di dalam hubungan ini. Bagaimanakah energi kamu saat ini di dalam hubungan ini? Wow, need time ya. Kita ada clock di sini ya. Beberapa di antara kamu sedang menarik diri dan memerlukan waktu ya. Seolah-olah menunggu momen yang tepat, waktu yang tepat untuk bertindak atau memperlihatkan kemajuan hubungan ini. Saya merasakan daripada energi clock ini adalah seperti detik penentu ya. Beberapa di antara kamu seolah-olah step back daripada hubungan, mengambil taking your time ya, seolah-olah kamu seperti endah tidak endah ya, tidak begitu memfokuskan kepada perhubungan ini dan seolah-olah memberi waktu ya, kamu taking your own sweet time, memberi waktu kepada diri kamu sendiri ya untuk memperlihatkan bagaimanakah hubungan ini akan bergerak dengan secara naturally ya, secara tanpa dipaksakan. Kita lihat lagi energi kamu di sini. Girl with a snake, empath, narcissist paradigm, being charmed or use enable boundaries. Wow, di sini saya merasakan beberapa di antara kamu ya sedang menarik diri ataupun memberi waktu kepada diri kamu kerana kamu merasakan seolah-olah kamu dipergunakan ya. Beberapa di antara kamu merasakan kamu seolah-olah dipergunakan di dalam hubungan ini. Maksudnya dipergunakan macam mana teman-teman? Kamu seperti being taken advantage of ya. Seseorang itu memanfaatkan diri kamu ya, memberikan kamu kasih sayang yang mungkin bukan tulus, tetapi dia juga seolah-olah memanfaatkan diri kamu ya. Mungkin kamu ialah seorang yang baik hati di sini, banyak membantu daripada segi memberi dukungan emosi dan sebagainya. Mungkin beberapa di antara kamu juga membantu daripada segi material ya, keuangan dan sebagainya. Dan seseorang ini seolah-olah mengambil kesempatan ya ke atas diri kamu. Dan kamu merasakan begitu lelah dan kamu kemudiannya merasakan okay, never mind ya, kita berikan waktu kepada hubungan ini biar ia bergerak secara alami ataupun secara naturally, dan kamu hanya ingin memperlihatkan sejauh manakah pergerakan seseorang ini ataupun tindakan si dia ini kepada kamu. Dan di sini saya juga merasakan beberapa di antara kamu merupakan seorang empath ya. Kamu memang boleh merasakan jika seseorang itu cuba memanfaatkan diri kamu, cuba mengambil kesempatan ya, menggunakan kamu untuk sesuatu, dan kamu merasakan itu ya. Seiring waktu berjalan, kamu merasakan seolah-olah diri kamu ini dipergunakan. Kita lihat lagi di sini teman-teman. Camera. Beberapa di antara kamu ya, saya dapat merasakan sangat mencintai seseorang ini. Walaupun kamu merasakan kamu dipergunakan dan sebagainya ya. Beberapa di antara kamu walaupun memberi waktu ya kepada diri sendiri, masih cuba bertahan ya, masih cuba bersabar dalam hubungan ini.
Mungkin kerana kasih sayang kamu kepada seseorang ini sangat dalam. Saya merasakan ini bukan energi baru ya. Mungkin segelintir kecil daripada kamu merupakan hubungan baru dengan seseorang, ya. Cinta baru maksud saya. Tetapi saya merasakan kebanyakan ya, sebahagian besar daripada kamu telah mengenali seseorang ini dengan agak lama. Kerana di sini kita ada kamera. Masih lagi mengenang ya situasi-situasi, kenangan-kenangan di masa lalu yang kamu dan dia luangkan bersama. Masih ada past memories ya dengan satu sama lain di sini yang agak sukar untuk dilupakan, dan kamu merasakan walaupun ada kesakitan ya, ada beberapa di antara kamu yang hanya bergerak mengikut waktu ya, seiring waktu berjalan, seolah-olah cuba menahan diri di sini ya, cuba bersikap sabar dan memperlihatkan. Wow, di sini kita ada step in the back ya. Confirm ya, beberapa di antara kamu ya, walaupun merasakan kesakitan, sama ada beberapa di antara kamu melepaskan. Tetapi ada beberapa di antara kamu di sini yang walaupun sedang merasakan kesakitan ini ya, masih cuba untuk bertahan. Masih cuba untuk memperjuangkan hubungan ini. Kerana ada memori-memori di sini. Kenangan-kenangan yang kamu dengan dia lalui di sini yang agak sukar untuk dilupakan. Baik teman-teman, ini adalah energi beberapa di antara kamu di sini. Kita akan lihatkan teman-teman bagaimanakah energi si dia di sini. Mengapa dia menarik diri, menjauhkan diri daripada kamu di sini? Kita lihatkan. Bagaimanakah energi dia saat ini? Seseorang yang sedang menjauhkan diri daripada kamu. Bagaimanakah energi dia saat ini? Seseorang yang sedang menarik diri, menjauhkan diri daripada kamu di sini. Palm tree. Wow. Dia masih merasakan ya stability dengan kamu. Dia masih merasakan kekukuhan ya, sama ada dia menarik diri atau menjauhkan diri. Endurance. Dia merasakan begini teman-teman. Tema hari ini ialah mengapa dia menjauhkan diri dari kamu ya. Walaupun dia menjauhkan diri daripada kamu, seolah-olah tanpa berhubung dengan kamu, tanpa komunikasi, hubungan on off dan sebagainya, dia masih merasakan kekukuhan perhubungan ini. Dia seolah-olah begitu yakin ya, teman-teman, dia begitu yakin dengan kamu adalah seseorang yang setia. Dan perhubungan ini masih mampu bertahan walaupun dihadapi dengan rintangan dan sebagainya. Dia merasakan kekukuhan ini daripada hati dia. Walaupun tidak berbicara dengan kamu, mungkin tidak bertemu dengan kamu di sini, tapi dia masih yakin ya. Dia masih yakin dengan kekukuhan perhubungan ini. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Seduction. Beberapa di antara dia di sini ya dihadapkan dengan pelbagai godaan ya, temptation di luar sana ya. Flirting, tidak menutup kemungkinannya dia bertemu dengan orang lain di sana. Demi ini ya, kerana ini adalah salah satu sebabnya walaupun ada flirting, seduction di luar sana, dan walaupun kamu mungkin sudah tidak berkomunikasi dengan dia ya, dia masih merasakan ya keutuhan cinta kamu di sini. Dia sangat yakin teman-teman, sangat yakin yang kamu, perasaan kamu kepada dia itu sebegitu utuh. Dan walaupun dia menarik diri ya, dia masih yakin dengan perasaan kamu kepada dia tentang perhubungan ini. Dia tidak menutup diri dia untuk mengenali orang lain ya, melayan apa-apa temptation ataupun seduction di luar sana, hanya untuk having fun ya, having fun. Third party interference, temptation, hanya melayan kesukaan ini hanya untuk menjalankan kehidupan dia seharian ya, hanya untuk seperti seolah-olah sebuah hiburan yang dia lalui ya di luar sana dengan apa-apa temptation ataupun godaan yang ada. Tetapi saya lihatkan di sini daripada palm tree tadi ya, walaupun ada godaan di luar, temptation, tidak menutup kemungkinan dia juga mengenali orang-orang lain. Tetapi perasaan itu kukuh di sini. Bagaimana untuk saya terangkan ya teman-teman, saya merasakan seseorang ini seolah melarikan diri daripada kamu. Kerana dia merasakan cinta ini begitu utuh. Dan dia dapat merasakan walaupun berpisah, hubungan terjeda, tetapi keutuhan itu masih wujud. Dan apabila dia begitu yakin dengan kekukuhan cinta ini,
Dia tidak kisah teman-teman jika dia mempunyai having fun luar sana, melayan segala godaan yang ada. Yang penting perasaan itu masih kukuh dengan kamu di sini. Kita lihat dengan lebih jauh. Wow, teman-teman lihat ya. I like you. Seperti saya katakan tadi, dia hanya melayan segala godaan di luar sana seperti sebuah hiburan ya, supaya dapat menceriakan hari-harinya. Hari-hari yang lelah, bekerja, stres dan sebagainya. Tetapi jauh di lubuk hatinya yang terdalam, I like you. Perasaan dia di sini kukuh. Bukan saja perasaan kamu kukuh kepada dia di sini, tetapi seolah-olah terkoneksi ya. Kamu berdua ini seolah-olah mempercayai satu sama lain. Perasaan kamu kukuh terhadap dia, perasaan dia juga kukuh terhadap kamu di sini. Bottom of the deck, wow, coffee cup. Teman-teman, dia masih ingin bertemu dengan kamu ya, walaupun saat ini dia menjauhkan diri. Masih ada keinginan untuk mengekalkan hubungan dengan kamu, hubungan baik, dan keluar makan minum dengan kamu di sini. Ada keinginan untuk kamu yang sudah lama tidak berkomunikasi ataupun tidak bertemu satu sama lain. Ada keinginan ya daripada si dia ini untuk bertemu, mungkin just keluar minum kopi begitu. Ada keinginan ini. Teman-teman, menarik diri ini ya, ada banyak alasannya. Seperti biasa ya, jika kita memikirkan wow, seseorang ini menarik diri daripada saya, secara otomatis ya kita memikirkan mungkin sudah tidak ada perasaan cinta, tidak berminat lagi. This is normal ya. Kita akan mempunyai perasaan seperti ini naturally. Tetapi sebenarnya teman-teman, apabila seseorang itu menarik diri, banyak psikologi ya, psychologically why this person is doing that. Banyak sebab-sebabnya yang tidak terlihat, yang kita tidak dapat lihatkan dengan jelas. Okey teman-teman, kita lihat lagi. Kita cuba lihat ciri-ciri seseorang ini ya. Mengapa tiba-tiba dia menjauhkan diri daripada kamu? Siapakah dia yang sedang menjauhkan diri daripada kamu? Saya akan cuba mendapatkan bantuan daripada Old Style Lenormand card di sini ya. Card Lenormand di sini. Kita cuba cari ya, cari tahu. Apakah ciri-ciri si dia dan siapakah dia yang sedang menjauhkan diri daripada kamu saat ini? Jika kamu dapat merasakan seseorang, kamu fokuskan energi dia di sini. Jika kamu masih merasakan ini seolah-olah pembacaan yang terbuka ya, general reading, tidak mengapa teman-teman, kita lihatkan dengan lebih jauh. We'll see whether kamu dapat kaitkan ya energi ini dengan seseorang. Saya merasakan energi ego daripada 6 kad di sini. Ego daripada kamu dan juga ego daripada dia. Saya merasakan sangat kuat energi ego di sini. Saling tidak mahu merendahkan ego masing-masing. Kamu menjaga harga diri kamu, dia juga begitu. Kamu tidak mahu menonjolkan sangat perasaan kamu di sini, dia juga begitu. Apabila kamu sudah lelah, kamu menarik diri, dia juga playing hard to get, begitu ya teman-teman. Tetapi jauh di lubuk hatinya terdalam, I like you. Kamu merasakan dikhianati, dia masih ingin santai ya, seolah-olah mengambil hubungan ini secara santai, ingin bertemu kamu untuk minum kopi di luar. Totally opposite feeling di sini ya. Kamu merasakan kesengsaraan di sini, kesakitan, dan seseorang ini seolah-olah bersantai sahaja. Itu yang saya rasakan. Yang pasti energi ego sangat kuat di sini saya tarik hari ini. Kita lihat lagi ciri-ciri dia. Siapakah dia yang sedang menjauhkan diri daripada kamu saat ini? Wow, coffin. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya, hubungan sudah pun berakhir. Sama ada kamu berpisah cara baik atau secara diam berundur, menarik diri. Tidak mahu melayan si dia ini dan memberitahu dia you had enough. Kamu hanya menarik diri tanpa memberitahu dia. Saya merasakan beberapa di antara dia di sini ya teman-teman, seolah-olah berada di dalam energi ketidakpastian. Dia tidak tahu yang kamu sudah menarik diri untuk berundur. Ada energi itu di sini. Beberapa di antara dia tidak sedar ya teman-teman ya, kan kamu sudah had enough dan kamu memang cuba menarik diri daripada dia. Kerana di sini saya menarik energi seolah-olah kamu, ada beberapa di antara kamu yang tidak beritahu dia di sini teman-teman. Yang hanya menarik diri secara oh whatever. Just tarik diri ya kerana begitu letih, begitu lelah, begitu capek. Dan beberapa di antara kamu memang confirm ya hubungan ini memang sudah terhenti. Coffin inilah ending, pengakhiran kepada sesuatu. Dia tidak sama dengan tarot deck ya. Kalau tarot deck tu mungkin ada awal mula yang baru. Kita akan lihat dengan lebih jelas. Tetapi yang pasti di sini menunjukkan ending, ya, terputus.
ending of relationship ya. Wow, di sini ada birds. Teman-teman, walaupun ending ya, seperti saya katakan tadi, beberapa di antara kamu menarik diri tanpa dia ini mengetahui yang kamu sudah ingin menarik diri dan kamu ingin ending ya, mengakhiri hubungan ini. Ya, beberapa di antara kamu ada memberitahu, mungkin memberi signal-signal kepada dia ya, supaya kamu ingin menarik diri. Tetapi ada beberapa di antara kamu yang hanya menarik diri begitu saja, pergi meninggalkan. Dan di sini orang yang mencintai kamu dengan santai ini tidak tahu. Dan dia tidak pasti apa yang sedang berlaku. Dia hanya mengandaikan, oh maybe kamu ini sangat sibuk ya. Kamu sedang sibuk memfokuskan kepada keluarga, untuk kamu yang sudah berpasangan ya. Mungkin kamu memfokuskan kepada kerjaya. Dia tidak sedar yang kamu telah meninggalkan hubungan ini. Coffin, banyak energi di sini. Sama ada kamu memberitahu dia secara langsung, atau menghantar signal secara langsung, atau just tinggalkan hubungan ini dan menarik diri. Dia di sini mencintai kamu dengan sangat santai, maka perasaan dia kepada kamu masih wujud ya, masih wujud. Dan di sini kita ada birds, masih ingin merindukan sebuah perbicaraan dengan kamu, ingin berbicara, ingin berbual, ya, ingin bersembang-sembang dengan kamu di sini, ingin berbual barang dengan kamu di sini, teman-teman. Untuk kamu yang sudah tidak berkomunikasi dengan seseorang ini, dia merindukan itu. Dan saya juga menarik energi ya, apabila kamu tidak berkomunikasi dengan dia, dia seolah-olah berbicara belakang kamu dengan kawan-kawannya ataupun rakan-rakannya yang lain untuk mencari tahu di manakah keberadaan kamu. Mengapakah kini sunyi sepi ya, tiada berita tentang kamu, tidak memperlihatkan kamu di luar, tidak bertemu dengan kamu, dan seolah-olah saya menarik energi dia mencari tahu ya keberadaan kamu, apakah yang telah terjadi, melalui rakan-rakan dia, orang-orang terdekat yang mengenali kamu dan dia di sini. Dan yang pasti teman-teman, birds melambangkan ingin memulakan sebuah komunikasi dengan kamu semula di sini. Ada kerinduan untuk mewujudkan komunikasi semula, walaupun sudah berakhir. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Man, wow. Baik teman-teman, dia adalah peran utama di sini ya. Kita membicarakan tentang si dia di sini. Maksudnya ini memang energi si dia. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Wow, anchor. Energi ini saya sudah tarik dari tadi ya. Beberapa di antara kamu yang cuba menarik diri, ataupun si dia juga yang cuba menarik diri di sini ya. Maksudnya kedua-dua menarik diri, tetapi sentiasa bersikap santai. Kerana kedua-dua kamu sangat berkeyakinan yang walaupun kamu menarik diri, dia menarik diri. Kamu dengan dia tidak begitu kisah tentang seduction ataupun godaan di luar sana, kerana masing-masing mengetahui tanpa berbicara. Anchor, apa itu anchor teman-teman? Sesuatu yang bagaimana untuk saya terangkannya? Apabila kapal itu berlabuh, untuk menghentikan pergerakan kapal itu, kita akan turunkan ya anchor ini. Apa dalam bahasa yang tepat anchor ini ya? Kita akan turunkan anchor ini daripada kapal itu supaya kita dapat menstabilkan, supaya kapal itu tidak akan bergerak. Kamu dengan dia mempunyai perasaan yang very anchoring ya. Maksudnya walaupun tidak berkomunikasi, tiada hubungan lagi, telah terhenti, terjeda ya, kamu yakin perasaan itu kuat, stabil. Dia juga begitu. Seolah-olah walaupun kamu dengan dia sama-sama ego sama-sama tinggi, tetapi secara tidak langsung sama-sama sebenarnya mempunyai keyakinan antara satu sama lain. Dalam erti kata lain, kamu percayai dia, dia percayai kamu. Walaupun ada ya influence daripada luar sana, pengaruh dari luar sana yang mengatakan, oh you know, seseorang ini mencintai kamu acuh tak acuh, tidak mempunyai kejelasan. Tetapi daripada segi pemikiran dan hati kamu, you know better. Dia juga begitu. Tanpa dipengaruhi oleh keadaan luar, kamu dengan dia saling yakin di sini. Seperti anchor di sini. Apabila kapal itu berlabuh, kita akan turunkan anchor ini. Saya terlupa teman-teman dalam bahasa yang tepat, bahasanya apa yang dipanggil anchor ini. Dan bila kita turunkan anchor ini, maka tiada pergerakan daripada kapal itu berlabuh ya. Kapal itu akan stable. Dari arti kata lain dalam hubungan ini ya, keadaan hubungan kamu dengan dia di sini sudah lama stagnan, tidak bergerak, tiada kejelasan, tiada progress, yang menyebabkan kamu menarik diri. Seperti saya katakan tadi ya, beberapa di antara kamu memberitahu dia,
Tetapi beberapa di antara kamu just berundur tanpa memberitahu dia. Dan dia seseorang yang mencintai kamu dengan santai. Santai itu bagaimana teman-teman? Walaupun dihadapkan dengan masalah, dia seorang seperti free and easy ya. Dia santai sahaja. Dan dia tidak sedar teman-teman. Dia ingatkan, oh kamu mungkin sibuk kebelakangan ini. Dan dia yakin dengan perasaan kamu di sini. Kamu juga begitu. Walaupun dia melukakan perasaan kamu, menghampakan kamu di sini. Kerana kita ada pengkhianatan, ya, rasa stab in the back. Kamu merasakan sakit di sini. Tetapi dia tetap berasa yakin dengan perasaan kamu. Saling percaya satu sama lain di sini. Kita lihatkan lagi dengan lebih jauh. Wow, Lilith. Teman-teman, pelbagai energi ditarik di sini, teman-teman ya. Saya melihatkan hubungan yang tidak bergerak, perasaan kukuh antara satu sama lain, saling mempercayai, saling yakin antara satu sama lain walaupun tiada banyak communication ya, tanpa perlu berbicara dengan lebih lanjut ataupun banyak berbicara. Dia merindukan perbicaraan dengan kamu, sangat rindu untuk berbual dengan kamu di sini kerana sudah lama tidak berkomunikasi. Di sini Lilith menunjukkan ketertarikan man ini ya, ini energi dia. Dia sangat tertarik dengan kamu di sini teman-teman. Dari segi sensual. Apabila dia bersendirian, sama ada dia single, berpasangan, single parents ya, kamu sesuaikan as usual ya, sesuaikan pembacaan ini dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Kerana pembacaan saya senantiasa terbuka untuk semua jenis hubungan. Teman-teman, dia merasa sangat tertarik kepada kamu secara sensual. Ada ketertarikan seksual di sini. Dan apabila walaupun tiada komunikasi, tiada perhubungan, dia masih memikirkan kamu secara sensual di sini. Teman-teman faham ya apa yang saya cuba sampaikan? Dia masih ada ketertarikan itu dengan kamu. Di sini kita ada I like you. Ya, seduction ini tidak semestinya godaan daripada luar. In another word ya, palm tree, seduction, I like you. Kalau saya combinekan tiga energi pertama si dia di sini, menyatakan perasaan dia masih kukuh, tergoda dengan kamu dan masih menyukai kamu. Saya boleh katakan begitu ya, kerana ini adalah tiga kad hitam ini adalah energi dia. Tiga kad pink di sini adalah energi kamu. Kamu sudah lama menunggu, clock menunjukkan kesabaran kamu di sini. Dan you had enough. Kamu inginkan sebuah kejelasan dan kamu tidak mendapatkan itu. Clock ini menandakan detik penentu ini menunjukkan kesabaran kamu selama ini dan you have had enough. Ya, kamu merasakan sudah capek dalam hubungan ini. Ya. Dan kamu merasakan, as an empath, kamu merasakan apa yang sedang berlaku. Kamu dapat merasakan. Lantas kamu bertindak untuk berundur. Palm tree, seduction, I like you. Kekukuhan perasaan dia kepada kamu, walaupun berjauhan. LDR dan sebagainya. Apapun godaan di luar, dia tetap tergoda dengan kamu di sini kerana ada I like you. Jika di sini ada seduction dan di sini mungkin ada snake. Dan saya boleh mengatakan godaan ini adalah third party interference ya. Maksud saya kalau kita ada seduction di sini dan di sini bukan I like you, mungkin keluar kat snake dan sebagainya, dan it's the other woman. Mungkin mempunyai pengaruh luas sana. Tapi di sini kita ada palm tree, seduction, I like you. Dan di sini kita ada Lilith. Seseorang yang sangat tertarik dengan fizikal kamu. Saya merasakan beberapa di antara kamu ini sangat sensual ya. Jika kamu adalah wanita yang menonton, kamu sangat lembut, very feminine. Kamu mempunyai aura penarik yang dia merasakan sangat tertarik dengan kamu. Jika kamu adalah seorang lelaki yang menonton, guys, you are very charming. Dan ini sangat menarik dia seperti magnet. Charming kamu itu berbeza daripada lelaki lain. Kamu sesuaikannya sesiapa yang menonton. Kita lihat dengan lebih jauh. Siapakah dia? Ciri-ciri dia. Wow. Di sini ada ring teman-teman. Beberapa di antara kamu pernah diberikan sebentuk cincin ini. Adakah ini mantan kamu? Mungkin kamu pernah mempunyai hubungan dengan dia di sini ya. Ataupun untuk kamu yang single tidak lama lagi, walaupun dengan rintangan yang ada, mungkin seseorang ini ingin memberikan kamu sebentuk cincin ya, untuk membawa hubungan ini ke tahap yang lebih berkomitmen. Ataupun beberapa di antara kamu di sini sedang berhubungan dengan seseorang yang sudah memiliki pasangan. Maka menjelaskan mengapakah dia menarik diri. Tidak tahu untuk apa dilakukan lagi. Kerana perasaan cinta itu kukuh. Nak maju, sukar. Nak mundur, sukar. Bagaimana teman-teman? Apabila ada menarik diri di sini, ya, pasti ada penglibatan pihak ketiga, sama ada selingkuh ataupun gangguan orang lain yang tidak mendukung, seperti orang tua, keluarga yang tidak menyetujui, anak-anak yang tidak bersetuju,
dan sebagainya. The reason will go on and on. Kita lihat lagi teman-teman. Wow. Teman-teman, perhubungan ini sangat membebankan hati si dia. Tiada apa yang lebih membebankan unless dia ini sangat mencintai kamu. Dia merasakan begitu terbeban. Ya. Cross ini menunjukkan bebanan yang dia pikul selama ini. Yang mungkin masih dia pikul di dalam hatinya. Merasakan begitu terbeban. Kamu lihat ya. Kad pertama coffin. Pengakhiran. Kad terakhir cross menunjukkan beban itu. Yang menerangkan mengapa ada pengakhiran di dalam hubungan. Tidak perlu menjadi seorang tarot reader. Teman-teman sendiri mempunyai kebijaksanaan itu untuk melihat kad ini. Teman-teman, dia merasakan terbeban. Tetapi ada I like you. Saya merasakan hubungan mungkin tidak semestinya berakhir dengan satu ikatan. Saling memiliki maksud saya. Tetapi perasaan cinta itu ada. Beban itu ada. Ada halangan, ada rintangan. Bila seseorang itu merasakan terbeban, itu menunjukkan jika dia lebih terbeban, maka menunjukkan cinta itu lebih mendalam. Jika tidak begitu terbeban dan you're not that important to this person. It's very simple teman-teman ya. Apabila dia merasakan terbebani di sini, menunjukkan kamu ini sangat important, kamu penting kepada si dia. Dia cuba ya menarik diri, menjauhkan diri daripada kamu. Kerana dia mungkin tidak dapat memberikan kamu sebentuk cinta. Cinta ini menunjukkan komitmen. Tidak bersedia untuk memberikan kamu komitmen. Mungkin pada tahap awal perhubungan dia secara santai saja dan seiring waktu yang berlalu dia menyedari dia mencintai kamu dengan sangat dalam. Dan ini merasakan beban dan menjadikan beban dalam hatinya dia. Dan akhirnya bertindak untuk berundur, menarik diri, mendiamkan, ghosting, silent treatment. Wow, sekarang ini teman-teman, energi si dia ini, dia mengalihkan energi dia kepada orang ramai, kepada kehidupan sosial dia di sana. Dia banyak menghabiskan masa dia dengan rakan-rakan di luar sana supaya dia tidak begitu tertumpu dengan beban fikiran terhadap hubungan ini. Dia banyak bersosialize di luar sana, berjumpa dengan kawan-kawan dan menjalankan hidup dia seperti biasa. Baik teman-teman, kita akan gunakan tarot deck. Kita akan melihatkan teman-teman, mengapa si dia ini bertindak untuk menjauhkan diri daripada kamu? Mengapa dia menjauhkan diri daripada kamu? Secara tiba-tiba, bertindak dingin. Mungkin sebelum dia mendiamkan diri dengan agak lama, dia telah bertindak dingin ya. Tidak begitu mengabari kamu. Apabila kamu mulai texting dia mungkin hanya akan menjawab dengan satu jawapan yang singkat pada mulanya. Dan kemudian terus menghilangkan diri di sini. Mengapakah dia bertindak untuk menjauhkan diri? Kita lihat dengan lebih jauh. Beberapa di antara kamu ya teman-teman ya, kad tiga yang pertama, yang pink tadi ya, ada menunjukkan kamu merasakan diri kamu dipergunakan. Beberapa di antara kamu di sini ya. Tetapi kad yang terbuka di sini, Lenormand card ya, tidak menunjukkan dia menggunakan kamu. Baik, kita akan lihat dengan lebih jauh. Mengapakah dia bertindak untuk menjauhkan diri daripada kamu? Pasti dia mempunyai sebab-sebab tertentu ya. Kita jangan menilai dahulu ya, don't jump into conclusion. Sama-sama kita cari tahu dan saya akan pasti membantu kamu di sini. Seperti biasa ya, kita lihatkan. Mengapa dia menjauhkan diri? Let's find out. Apakah alasan dia menjauhkan diri daripada kamu di sini? Mengapa dia bertindak untuk pergi? Mendiamkan diri, jual mahal, merunsingkan kamu di sini ya. Teman-teman, di sini kita ada King of Cups. Strange ya. Air yang bergejolak. Tapi dia tetap duduk di tahtanya. Without being disturbed ya. Walaupun air di sekeliling ini bergejolak. Okey teman-teman. Saya merasakan kamu berdilin dengan seseorang ini yang sebenarnya amat menyayangi kucing. Binatang ataupun pet ya. Haiwan kesayangan dia ialah seekor kucing. Ataupun apa-apa kucing ya. Sangat menyukai kucing di sini. Selalu bertemankan dengan kucing. Di rumah dia mungkin dia ada kucing. Dan dia seorang yang penyendiri, suka menyendiri, suka menarik diri dan bersendirian. Namun teman-teman, cinta dia kepada kamu sebenarnya sangat dalam. Sangat dalam. Dia kalau kamu ialah wanita yang menonton ya, dia mempunyai kualiti sebagai sosok seorang suami yang sangat baik di sini.
beberapa di antara kamu, kebanyakan di antara kamu di sini berdiri dengan seseorang yang sudah tinggi usianya. Maksud saya sudah dewasa ya. Mungkin late 30s, 40s, 50s plus ya. Umur dia dah lebih ataupun sama umur dengan kamu di sini. Seseorang yang daripada segi umur telah dewasa ya teman-teman. Pemikiran dia juga matang di sini. Banyak merenung, banyak memikirkan. Dia seorang yang sangat penyayang. Lembut tutur katanya. Sangat menyukai untuk memberikan kamu perhatian. Kasih sayang dia kepada kamu sangat dalam. Dia pencinta kucing. Dia memang sangat mencintai haiwan ini. Dan saya merasakan apabila dia lonely, kesunyian, dia bertemankan dengan kucing, teman-teman. Ini yang saya rasakan daripada kad pertama yang terbuka. Baik, teman-teman. Sebenarnya ini energi Pisces yang sangat kuat ya. Tetapi saya merasakan zodiak berelemen air ya. Pisces, Cancer, Scorpio, semuanya hadir. Baik, teman-teman. Kita akan lihat dengan lebih jauh. Mengapakah dia menjauhkan diri jika perasaan cinta dia kepada kamu sangat dalam? Kita akan lihat dengan kad seterusnya. Mengapa dia menjauhkan diri? Jika cinta itu begitu dalam, begitu menyayangi kamu di sini. Mengapa dia menjauhkan diri? Apakah kamu berdiri dengan seseorang yang sudah mempunyai pasangan di sini, teman-teman? The Magician. Wow, teman-teman. Gemini hadir dengan kuat ya. Magician ini menunjukkan communication sebenarnya, kad komunikasi. Planet Mercury ya. Planet Mercury ini merupakan planet berkomunikasi, communication. Saya merasakan seolah-olah dia ingin mewujudkan kembali komunikasi dengan kamu di sini. Teman-teman lihat ya secara it's a bit funny ya kedua-dua kad hari ini ya. Kamu lihat kan teman-teman? Apa yang kamu nampak di sini? Menjauhkan diri daripada kamu ini bukan perkara mudah untuk magician ini ya, walaupun dia seorang trickery ya, ahli silap mata. Kerana pedang ini menuju ke hatinya. Dia merasakan kesengsaraan apabila berjauhan dengan kamu. Kamu lihat kan ada 2 kucing di sini. Ini menguatkan lagi ya, haiwan kesayangan dia ialah kucing. Dia sangat sayangkan kucing, teman-teman. Dia ingin mewujudkan komunikasi kembali dengan kamu walaupun kamu dengan dia sudah saling berjauhan. Sama ada berjarak dari hati ataupun long distance relationship ya, hubungan jarak jauh. Di sini saya melihatkan cinta dia kepada kamu sangat mendalam dan dia ingin kamu mendengarkan itu. Kerana di sini kita ada seperti satu this is not a trumpet. Seperti dia ingin kamu mendengarkan isi hati dia yang sebenarnya ya. Mengapa dia bertindak untuk menjauhkan diri. Magician ini full of tricks. Dia menunjukkan ciri-ciri yang tidak benar kepada kamu. Ahli silap mata ni memang bagus ya teman-teman. Dia akan memperlihatkan sesuatu yang tidak real. Silap mata. Dan cara kamu memandangnya, kamu akan silap mata. Dia menonjolkan something like a facade ya. Putting on a show. Sesuatu yang tidak benar. Tapi kelihatan seperti, kelihatan real, you know. Dia mampu melakukannya. Wow, saya merasakan energi banyak yang dia sembunyikan oleh magician di sini. Dia menjauhkan diri daripada kamu kerana dia ingin mewujudkan sesuatu yang lainnya. Dan ini tidak dilihatkan oleh kamu kerana dia mampu. Begini teman-teman, hanya kucing-kucing dia saja yang tahu apa yang dia lakukan di sini ya. Animals have senses yang kita manusia tidak memilikinya. Kucing ini memandang kepada dia. Kucing ini tahu apa yang dia lakukan. But not you. Maaf teman-teman, saya bergurau. Baik teman-teman, maksud saya teman-teman, dia mempunyai pelbagai reason, sebab untuk menjauhkan diri dari kamu. Itu yang ingin dia tonjolkan supaya itu dapat kamu lihatkan secara fizikal. Secara 3D, okay, I'm going away from you. Saya menjauhkan diri. Tetapi jangan lupa teman-teman, he is a magician. Magician ini tidak selalunya negatif. Unless it's like this. Ya. Kalau begini, reverse. Dia akan memanipulasikan kamu. Dengan ini pun dia juga akan manipulasi kamu. Tapi kita kena lihat keadaan. Teman-teman, saya merasakan ya, dia, kalau ini bersebelahan ya, kamu boleh selidik sendiri melalui Google ya. Dia mencintai kamu dengan tulus. Ada keinginan untuk membawa hubungan ini ke tahap yang lebih serius. Kerana di sini kita ada ring, teman-teman. Tetapi ada sesuatu yang menghalang. Dan dia tidak menampilkan sisi sebenar dia kepada kamu. Walaupun perasaan sebenarnya, wow. Can you look at the red roses on top here? It's on top of his head. Teman-teman tengok ya. Ada roses ya. Bunga mawar merah yang begitu terang di atas kepalanya.
banyak yang ingin dia wujudkan dengan kamu. Tapi saya merasakan beberapa di antara kamu ya, ini adalah cinta terlarang. Sering keluar energi ini dalam pembacaan saya. Cinta bersegi-segi, cinta yang tidak diizinkan. But apa yang harus kita lakukan teman-teman? Sesuatu yang berkaitan dengan hati dan perasaan. It's very hard, it's very sad ya. Dia ingin wujudkan sesuatu dengan kamu di sini, tetapi dia menjauhkan diri. Kita harus lihat dengan lebih lanjut ya. Teman-teman, so far zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio hadir semuanya dan juga Gemini kuat di sini. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi. Mengapa dia bertindak untuk menjauhkan diri? Sekiranya dia begitu dalam cintanya kepada kamu dan ingin mewujudkan. Ada ciri-ciri manipulasi di sini yang tidak saya nafikan ya. Tapi kamu harus lihat apa yang ingin dimanipulasi di sini. Kerana ini bersebelahan dengan King of Cups ya. Kita lihatkan apakah yang akan bersebelahan dengan card Magician di sini. Untuk kita judge ya, sama ada manipulasi ini baik ataupun sebaliknya. Wow, teman-teman, Justice. We have two major card from the major arcana di sini ya. Teman-teman, saya merasakan seolah-olah dia ingin mewujudkan keseimbangan di dalam hubungan ini. Dia tidak menjauhkan diri atas alasan-alasan yang tidak baik. Seolah-olah sedang menjalankan sebuah karma. Tidak pasti apa yang harus dilakukan di sini. Ingin memberikan kamu kejelasan. Ingin memberikan kamu sebuah keseimbangan yang adil, sesuatu yang adil. Ingin terus terang kepada kamu di sini. Ingin mewujudkan itu. Kerana perasaan dia kepada kamu sangat dalam. Libra hadir dengan kuat ya teman-teman. Tetapi seolah-olah teman-teman, dia tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Dia tidak dapat menilai semua ini dengan cara dia melihat. Lantas dia menutupkan mata dan mendengarkan intuisi dia untuk menjalankan sesuatu yang adil di sini untuk kamu. Teman-teman, pembacaan hari ini is very amazing ya. Kamu lihatkan daripada King of Cups tadi dan Magician. Ada seekor kucing dalam setiap kad dan di sini kita ada 2 ekor kucing lagi. Teman-teman, yang menguatkan lagi ya. Seseorang yang kamu dapat kaitkan di sini memang mencintai kucing. Haiwan kesukaan si dia. Dan di sini kamu lihat, dia cuba mengimbangi sesuatu yang tidak sama warna di sini. Hitam dan putih. Maksud saya, hitam dan putih. Ada perbezaan antara kamu di sini, teman-teman, dengan dia. Lantas dia menjauhkan diri. Dia menutup mata dia. Wow, seolah-olah ya. Saya tahu bagaimana untuk mengatakan ini dalam bahasa Cina, tapi saya tidak tahu bagaimana untuk memperterjemahkan ini dalam bahasa Melayu. Sudah tidak ada mata lagi untuk melihat. Kerana sudah tidak tahu bagaimana untuk bertindak. Saya sudah tidak mempunyai mata untuk melihat. Saya akan menutup mata saya. Dan dia memegang timbang ini, teman-teman lihat ya. Ada perbezaan yang ketara di sini, teman-teman. Sama ada kamu berdiri dengan seseorang yang sudah berpasangan, ataupun mungkin dia single parents tapi ada halangan yang tidak dapat menyatukan kamu dan dia. Ataupun ada perbezaan agama, usia, perbezaan suku, perbezaan persefahaman, adat, any perbezaan di sini teman-teman. Apapun perbezaan itu tetap perbezaan. Dia sudah tak mahu melihat dengan mata kerana dia tidak mampu melakukan atau bertindak dengan mata yang terbuka. Dengan mata yang terbuka pun dah tak tahu apa yang harus dilakukan di sini. Tutup mata saja. Dengarkan intuisi hati. Cuba menyeimbangkan perbezaan ini. Dia cuba mengimbangkan dua kucing ini. Ya, mungkin 2 kucing ini sama berat, tetapi berlainan warna. Saya merasakan beberapa di antara kamu di sini ya, tidak mempunyai persefahaman yang baik dengan dia. Sering salah faham. Sering ada pertelingkahan, beradu mulut di sini. Pertengkaran, maybe petty quarrels yang menyebabkan dari kecil-kecil menjadilah pertengkaran yang besar. Sehingga seseorang ni, I got no more eyes to see ya. Saya tak mau melihat lagi dengan mata saya kerana saya begitu lelah. Walaupun dia cuba mengimbangkan. Lantas cara terbaik, menjauhkan diri teman-teman. Itu yang saya tarik di sini. Kita lihat dengan lebih jauh teman-teman. Mengapa dia bertindak untuk menjauhkan diri daripada kamu di sini? Mengapa ada tindakan daripada dia untuk menarik diri di sini?
Dia seseorang penggemar kucing di sini, teman-teman. Atau kamu juga sangat menyayangi kucing di sini, ya. Wow, Eight of Swords. Teman-teman, dia dihadapkan dengan sebuah kebingungan. Dan masalah ini sudah berlanjutan, teman-teman, menyebabkan dia kehilangan keyakinan diri. Dari sisi yang lainnya, saya merasakan, teman-teman lihat ya, kita ada dua kad yang mata itu dipejam. Tangan itu terikat. Menunjukkan dia tidak tahu lagi, teman-teman, apa yang harus dia lakukan. Ada beberapa di antara dia, ya, sampai ke tahap menggunakan ilmu, ya. Ilmu guna-guna. Ya, beberapa. Saya bukan mengatakan semua, ya. Ada sebahagian kecil, ya. Mungkin ingin menyelamatkan hubungan ini sampai menggunakan ilmu, ilmu kebatinan dan sebagainya, you name it, ya. Ataupun mencari ilmu daripada orang-orang yang lebih tua, yang tahu cara untuk mendoa supaya dapat mengikat kasih, ya, seperti pengikat kasih. Kerana dia di sini seolah-olah kehilangan sebuah harapan dengan kamu di sini. Dia sangat mengharapkan kamu dalam hubungan ini. Dan apabila dia hilang kepercayaan diri, hilang harapan, tangan dia terikat, mata dia tertutup, dan dia sedang berlutut. Menunjukkan apa, teman-teman? Nombor hilang segala harapan. Tidak tahu lagi. Sebenarnya dia boleh bangun, ya, dia boleh keluar daripada pedang-pedang ini. Dia sekarang ini kesunyian, teman-teman. Dia hanya mendengarkan bisikan-bisikan orang di sekelilingnya. Dia hanya mendengarkan keadaan alam semesta. Apakah yang alam semesta sedang bisikkan kepada dia? Melalui apa, teman-teman? Melalui seekor burung di sini. Dia mendengarkan mesej-mesej daripada alam sekeliling yang dihantar oleh seekor burung di sini. Ada seseorang yang membisik-bisik di telinga si dia. Kerana dia tidak lagi melihat, ya. Tangan dia terikat di sini. Kebuntuan, kebingungan, hilang harapan, tidak yakin lagi dalam hubungan ini. Apabila beberapa di antara kamu sudah menarik diri, dia merasakan cinta itu mungkin tidak wujud lagi. Walaupun dia merasakan keutuhan cinta kamu kepada dia. Tetapi seiring waktu berjalan, sedikit demi sedikit, ya, the faith is going down. Kepercayaan itu akan berkurangan 1%, 2%, 3%, begitu, teman-teman. Beberapa di antara dia cuba mengikat kamu melalui doa, mendapatkan ilmu kebatinan ini, ya, daripada orang lain. Mungkin sanak saudara yang lebih tua, ya, ataupun dia mempunyai kawan ataupun ikatan dengan seseorang yang tahu apa yang harus dilakukan di sini. Saya tidak berkata semua, ya, teman-teman, ya, kamu gunakan kebijaksanaan kamu dalam menyingkapi apa yang saya sampaikan di sini. Kerana, teman-teman, saya sering terapkan. Bila saya menjelaskan, jangan hanya mendengarkan dengan telinga kamu, dengarkan dengan hati kamu. Kerana apabila kamu juga menggunakan intuisi kamu di sini, kamu tahu apa yang saya sampaikan ini benar ataupun tidak. Jika tidak benar, intuisi kamu akan mengatakan, no, this is not for you. Baik, teman-teman, kita teruskan. Di sini dia merasakan kebingungan dan tertekan. Tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Dan seperti saya katakan tadi, beberapa di antara dia mendapatkan, ya, nasihat, ilmu kebatinan di luar sana. Maaf, ya, teman-teman, saya tidak dapat mencari perkataan yang tepat. Saya harap kamu faham, ya. Kita lihat lagi, mengapa dia menjauhkan diri daripada kamu. Kerana di sini ada halangan, teman-teman. Memang ada halangan. Mungkin kamu berhubungan dengan seseorang yang perhubungan ini tidak memungkinkan, tetapi wujudnya perasaan cinta, ya. Kerana mungkin dia sudah mempunyai pasangan, baru bercerai dan sebagainya. Lihat, teman-teman, di sini kita ada Six of Swords. Teman-teman, dia sudah ingin berundur. Dia sudah ingin berundur daripada hubungan ini dan pergi dengan orang lain. Kerana dia merasakan hubungan ini sangat membebani dia, menyakitkan. Dan dia ingin membawa orang lain pergi bersama-sama dia, membina sebuah hubungan baru. Tetapi kamu lihat sendiri apa yang dia lakukan. Masih memandang ke belakang, teman-teman. Masih memikirkan kamu di sini, walaupun dia ingin bergerak daripada air yang bergejolak ke air yang tenang, keadaan yang kacau bilau ke keadaan yang lebih tenang. Dia masih memandang. Apakah ada peluang? Apakah kamu akan mengikuti dari belakang? Begitu, teman-teman. Curi-curi lari di waktu malam. Banyak yang difikirkan tentang kamu di sini di waktu malam. Nak lari dari kamu juga, bertindak di waktu malam. It's really funny. Teman-teman, maaf, ya, saya bergurau. Teman-teman, di sini wujud sebuah kerinduan yang besar dengan kamu. Teman-teman, apabila seseorang ingin bergerak di waktu malam, maksud saya tadi, sukar untuk dia memperlihatkan jalan di depannya. Kerana bila kita bergerak untuk lari daripada sebuah situasi di waktu malam, ya,
Apabila mungkin sesuatu mengejar kita, sebagai contoh, kita lari di waktu malam. Susah untuk kita melihatkan arah yang harus kita tuju di depannya. Hanya berlandaskan cahaya bulan dan bintang-bintang. Kekaburan, teman-teman. Untuk berundur, untuk pergi dari kamu, ada sebuah kekaburan di sini. Jalan itu tidak terang. Dia hanya mengikut saja ya orang-orang di depan ini. Tidak pasti ke manakah dia harus pergi. Ada keinginan untuk pergi, kabur saja. Because it's the easiest way out. Tetapi lihat, dia masih memandang ke belakang. Berlandaskan cahaya bulan, cahaya bintang-bintang ini, dia tidak pasti ya mana arah tuju ini. Pergi dan masih memikirkan kamu di sini. Teman-teman lihat lagi ada seekor kucing. Sentiasa membawa kucing ini sebagai temannya. Dia ingin memulai satu yang baru, teman-teman. Dia inginkan sebuah transformasi dalam hubungan ini walaupun dia menarik diri. Kerana kucing hitam ini menunjukkan ya, sesuatu yang ingin being transformed, ya, transition. Sesuatu yang ingin dimulakan semula. Dia tidak pasti ke manakah arah tuju dia. Sama ada bergerak ke depan ataupun pergi. Walaupun dia pergi, dia masih memandang ke belakang. Teman-teman, kita lihat lagi. Kamu dan dia sangat menyukai kucing di sini. Mengapakah dia menjauhkan diri dari kamu? Page of Cups. Teman-teman, saya merasakan ya teman-teman ya, kamu berdiri dengan beberapa si dia di sini. Bukan sebahagian besar, sebahagian kecil ya, berdiri dengan seseorang yang masih keanak-anakan dari segi pemikiran. Seperti dia tidak pasti apa yang harus dia lakukan. Semua kita teman-teman yang mempunyai inner child, kamu, saya dan semua orang lain, kita mempunyai inner child. Dan seseorang ini apabila dihadapkan dengan hubungan sebegini dan mungkin dia mempunyai masalah dengan kerjaya dan sebagainya, ataupun masalah kehidupan si dia ini, dia seolah-olah menarik diri untuk menenangkan diri dahulu, teman-teman. Kerana tadi daripada awal pembacaan saya dapat menarik dia seorang yang suka menyendiri. Dan ini juga merupakan salah satu reason ya, sebab mengapa dia menarik diri. It's not totally because of you. Dia memang ingin menarik diri kerana dia seorang yang suka menyendiri. Dia lebih suka berrekreasi di luar. Maksudnya menenangkan fikiran di tempat-tempat yang indah seperti ini ya. Mungkin kawasan-kawasan bukit, kawasan-kawasan yang mempunyai banyak-banyak tumbuhan hijau di tepi sungai. Dia suka menenangkan fikiran dia. Apabila keadaan hidup dia berkecelaru ya, sama ada dari segi hubungan dan kehidupan, dia amat suka menarik diri untuk bersendirian, teman-teman. Ini adalah salah satu untuk dia, cara dia healing, menenangkan diri. It's not completely you. Bukan semuanya jika dia menarik diri itu seperti saya katakan tadi adalah kerana kamu. Dia seolah-olah ingin mencari ataupun melayani ya inner child si dia di sini. Dia ingin ada sebuah penyembuhan batin, supaya dapat melihatkan sesuatu dengan lebih jelas. Seolah-olah dia tidak dapat melihatkan gambaran hidup dia dengan jelas di sini, dia harus melukisnya untuk melihatkan gambaran dengan lebih jelas keadaan kehidupan dia saat ini. Dia seseorang yang sangat suka memberikan kamu perhatian, dan dia juga seseorang yang sangat suka mendapat perhatian daripada kamu. Sangat tulus mencintai di sini, teman-teman. Kita lihatkan lagi, kenapa dia menarik diri. Mengapakah dia menarik diri daripada kamu di sini? Apakah alasan dia lainnya? Teman-teman, di sini ada the moon. Teman-teman, banyak yang dia sembunyi dari kamu di sini. Dan alasan-alasan untuk dia menarik diri, teman-teman, unfortunately, hanya dia yang tahu. Dia seorang yang menyendiri, misterius, bersikap misterius, dan banyak yang dia sembunyi dari kamu di sini. Banyak yang dia tutupi daripada kamu di sini. Sama ada kamu mengenali dia dengan lama ataupun baru mengenali, banyak yang dia tutupi. Dia tidak mempunyai sikap yang terbuka dengan kamu. Dia seolah-olah jika dia berkata-kata dengan kamu ya, out of 100%, dia hanya akan berkata-kata 30%, 40%, dan lain tu akan ditutupi. Dan jika kamu bertanyakan dengan lebih lanjut, dia akan membina batasan. Maybe change the subject. Dia tidak mahu kamu melanjutkan subjek itu. Dia seolah-olah menyembunyikan. Banyak yang disembunyikan. Dia berahsia dengan kamu di sini.
Tetapi akhir-akhir ini teman-teman, dia seolah-olah ingin terbang seperti witch ini ke kamu. Sangat merindukan kamu di sini. Apatah lagi sangat merindukan untuk berbual dengan kamu di sini ya. Ingin berkomunikasi kembali. Walaupun dia menjauhkan diri atas alasan-alasan dirinya yang tertentu. Dia banyak meluangkan masa dia teman-teman dengan rakan-rakan bersosialize ya di luar sana. Tetapi daripada sudut hati, perasaan dia kepada kamu sangat dalam. Beberapa di antara kamu merasakan kamu digunakan. Kerana di sini banyak juga saya merasakan yang energi wujudnya salah faham. Yang ini teman-teman, saya hanya memberikan garis panduan. Kamu harus mengkajinya dengan lebih dalam. Kerana kamu lebih mengenali si dia ini. Jika kamu merasakan kamu digunakan dan kamu harus menggunakan kebijaksanaan kamu ya dalam menyikapi hubungan ini. Tetapi di sini teman-teman, saya merasakan di sini kamu berdiri dengan seseorang yang mempunyai internal problem dia. Dia mempunyai masalah dia sendiri. Masalah sendiri pun dia tidak boleh handle. Bagaimana untuk menghandle kamu di sini teman-teman? Wujud sebuah kerinduan ya, yang sangat besar di sini. Pisces hadir dengan kuat ya. Teman-teman, zodiak berelemen udara juga hadir di sini ya. Gemini, Libra, Aquarius. Zodiak berelemen api, so far we don't have any here. Let me see. Bottom of the deck di sini kita ada Knight of Pentacles. Zodiak berelemen tanah, Capricorn, Taurus, Virgo juga hadir. So far semua zodiak ada ya. Teman-teman, zodiak yang tidak hadir di sini adalah zodiak yang berelemen tanah. Yang terkuat di sini kita ada Pisces, Gemini, Libra. Itu yang paling kuat di sini teman-teman, dan ya Pisces. Baik, bottom of the deck di sini kita ada Knight of Pentacles. Wow, teman-teman lihat ya. Walaupun dia menjauhkan diri, dia ingin datang, tapi pergerakan dia walaupun dia terbang atas penyapu ini ya, because this is a witch tarot, tapi terbangnya itu sangat perlahan teman-teman. Pergerakan dia kepada kamu akan agak lambat. Dia sudah beredar, sudah memulakan pergerakan itu, sudah pergi terbang meninggalkan istananya, castle. Tetapi terbangan ini sangat slow teman-teman. It's not a private jet. Sangat slow pergerakan dia ke kamu. Sangat slow terbangnya ke kamu ya. Tetapi dia sudah belum sampai lagi sudah ingin memberikan sesuatu kepada kamu. Ada niat untuk mengabari kamu di sini. Mungkin hanya sebuah kabar yang kecil. Sudah ada niat itu, belum sampai ya, tetapi dia sudah menghulurkan. Teman-teman, kita lihat dengan lebih jauh. Ini adalah card Pentacles yang menunjukkan dunia keuangan. Beberapa di antara dia, keuangan dia masih tidak begitu baik. Dan dia masih menumpukannya, mengalihkan perhatian daripada hubungan ini dan menumpukan kepada kerjaya. Untuk membaik pulih pekerjaan dia di sini. Ya, kehidupan dia. Walaupun pergerakan dia kepada kamu lambat. Di sini kita ada Ace of Cups. Wow. Beberapa di antara kamu ya, dia ingin menghidupkan semula api cinta ini. Dia inginkan perasaan ini tetap mengalir ya, tanpa terhenti. Masih ingin mewujudkan perasaan itu. Dan beberapa di antara kamu ini adalah cinta baru ya, beberapa di antara kamu. Tetapi kamu masih belum mengenali dia ini. Masih dalam tahap pendekatan. Masih lagi cuba mengenali, dan dia banyak berahsia dengan kamu di sini. Kita lihat lagi teman-teman, di sini kita ada The Empress. Wow. Ini menerangkan ya mengapa dia sering kembali walaupun menjauhkan diri. Perasaan yang begitu lengkap, begitu perfect. Dia memandang kamu sebagai seorang yang sangat perfect di sini teman-teman. Energi Taurus hadir dengan kuat ya. Dia merasakan apabila dia menjauhkan diri daripada kamu, kamu dikejar dengan ramai peminat yang lain. Kamu banyak dikejar oleh orang-orang lain di sini. Dan dia merasakan kehilangan. Ada niat untuk datang kepada kamu di sini, memberikan kamu sesuatu. Tetapi, seperti saya katakan tadi ya, ingin mewujudkan semula perasaan itu dengan kamu di sini. Tapi akan mengambil masa untuk datang kepada kamu. Dia menjauh atas alasan-alasan moon ini ya, kekaburan. Banyak yang ditutupi di sini, rahsia. Tetapi ini tidak menutup kemungkinan ya teman-teman, di sini kita ada banyak bulan ya. Dia memang merindukan kamu di sini. Kerana kamu ialah picture perfect si dia. Kamu melengkapi dia. Tiada orang yang dapat menandingi kamu dari sisi charming, kecantikan dan sebagainya. Perasaan dia kepada kamu berlimpahan teman-teman, sangat kuat.
Seperti pokok ini ya, berbanyak buah-buahnya ya, banyak penghasilan di sini. Dan kamu seolah-olah senantiasa memanggil dia. Kamu lihat daripada gambar ini teman-teman. Kamu tidak menyedari itu kerana kamu memandang ke depan. Tetapi haiwan-haiwan di sekeliling ini tahu, dapat merasakan itu. Because animals mempunyai senses yang lebih baik daripada kita. Kamu lihatkan seekor anjing di sini yang memandang ke belakang. Seolah-olah ada suara yang memanggil. Dan si gadis ini tidak mendengarkan. Tetapi haiwan ini mendengarkannya dan memandang ke belakang. Kucing ini sedang relax, whatever ya. Mendengarkan. Hanya haiwan-haiwan yang dapat mendengarkan. Beberapa di antara kamu yang mungkin mempunyai kucing di rumah ya. Mungkin seseorang ini menghantar pesanan secara batin kepada kamu. Yang hanya haiwan peliharaan kamu di rumah yang dapat menangkapnya. No, I'm not joking ya teman-teman. Ini bukan gurauan ya. It is true because animals, haiwan memang mempunyai senses-senses yang lebih baik. Lebih tajam daripada kita. Ini pemberian Tuhan kepada mereka. Saya merasakan ini ya daripada Empress ini ya. Kamu dengan dia saling menyayangi. Perasaan itu sangat kuat. Dan this is sad ya. Jika saling menjauhkan diri, this is sad. Kerana dia sangat menyayangi kamu di sini. Saling menyayangi di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan. Apakah yang dirasakan kepada kamu saat ini, walaupun dia telah pergi menjauhkan diri? Kita lihat lagi. Apakah perasaan dia saat ini, walaupun dia telah menjauhkan diri dari kamu? Ataupun saling menarik diri di sini. Saling menjauh. Apakah perasaan sedang dia lalui, yang dia rasakan dengan kamu saat ini? Wow, teman-teman lihat. Missing ya. Merindukan kamu teman-teman. Sangat merindukan kamu di sini. Ada missing di sini ya. Kita lihat lagi. Intelligent. Teman-teman, dia merasakan kamu begitu pandai ya. Untuk kamu yang menarik diri, mungkin kamu merasakan kamu dipergunakan di sini. Atau dia memanfaatkan kamu seperti saya katakan tadi. Dia merasakan kamu, wow, suddenly you are so smart. You know, kamu dipergunakan dan kamu menarik diri. Kamu tidak lagi menggunakan emosi, tetapi menggunakan minda kamu. Dia merasakan dia berdiri dengan seseorang yang sangat intelligent. Seorang yang bijaksana seperti kamu, teman-teman. Kita lihat lagi ya. Akhir-akhir ini, wow, dia mulai suspicious, teman-teman. Wujudlah, suspicious ini kecurigaan. Wujudlah kecurigaan kerana kamu tidak lagi berhubungan dengan dia, tidak berkomunikasi, tidak mengabari dia, maka wujudlah suspicious. Perasaan ragu-ragu apakah kamu sekarang sedang berjumpa dengan seseorang lain, ya? Dia mulai mencurigai kamu di sini. Kita lihat lagi, apa perasaan dia saat ini kepada kamu? Apakah yang sedang dia lalui setelah dia menjauhkan diri? Wow, attentive. Teman-teman, sekarang barulah dia nak berusaha ya, ingin memberikan attentif ni, ingin mewujudkan satu perhatian kepada kamu, ingin memberi perhatian, ya, ingin menyampaikan sesuatu, ingin memberi perhatian kepada kamu kembali. Mungkin selama ini kamu yang memperjuangkan dia. Kini kerana dia mempunyai kecurigaan yang besar, suspicious, dia ingin attentif. Dia akan bertindak teman-teman, walaupun pergerakan dia perlahan, dia akan mula bersikap lebih memberi perhatian kepada kamu di sini. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Apakah yang sedang dia fikirkan saat ini tentang kamu? Apa yang ingin dia wujudkan kerana kamu sudah tidak berkomunikasi dengan dia? Wow, teman-teman, determination. Dia mempunyai keazaman untuk datang kepada kamu ya. Dia mempunyai keazaman, dia menguatkan diri dia dan mempunyai keazaman saat ini. Mungkin untuk mengabari kamu, untuk memperjuangkan kamu, atau ingin mendapatkan perhatian kamu semula seperti Page of Cups di sini. Kita lihat lagi teman-teman. Apakah yang sedang dia fikirkan? Strategi apakah sedang dia atur? Apa yang dia fikirkan sekarang ini? Walaupun dia menjauh, kerana kamu tidak mengabari dia lagi. Wow, honest. Teman-teman, akhirnya dia ingin bertindak jujur di dalam hubungan ini. Dia ingin datang mengabari kamu dengan sejujurnya. Mungkin selama ini banyak yang dia tutupi dan akhirnya dia bertindak untuk bersikap jujur, bersikap sedikit lebih terbuka dengan kamu di sini. Teman-teman, kita lihatkan ya, bottom of the deck. Wow, teman-teman, attraction, seduction, I like you. Masih ada ketertarikan teman-teman sehingga kini. Untuk kamu yang sudah lama menjauhkan diri dari satu sama lain ataupun baru terpisah 2-3 bulan, 6 bulan kebelakangan, masih ada attraction. Kamu kelihatan mahal kepada dia saat ini kerana kamu telah bertegas untuk pergi.
Dan seperti saya katakan tadi, beberapa di antara kamu tidak memberitahu dia tujuan kamu untuk meninggalkan. Dan dia mencintai kamu secara santai, tidak mengetahui apakah motif kamu, tiba-tiba mendiamkan diri, tidak mengabari dia lagi. Dan walaupun dia yang menjauhkan diri teman-teman, masih ada attraction kepada kamu. Masih ingin bertemu kamu keluar, minum kopi, have a cup of coffee. Kita lihatkan daripada kad yang terakhir di sini teman-teman. Apa yang akan dia wujudkan ke depannya? Apakah yang akan berlaku dengan si dia ini yang sedang menjauhkan diri daripada kamu? Apakah yang ingin dia wujudkan ke depannya? Kita telah melihatkan perasaan dia saat ini kepada kamu dengan perasaan curiga, attentive, determination, missing. Kita lihatkan apa yang akan terjadi ke depannya. Wow, enlightenment. Di sini ada pencerahan. Teman-teman, ke depannya akan ada sebuah pencerahan di dalam hubungan ini. Akan ada kejelasan daripada segala kekaburan daripada the moon di sini. Akan ada kejelasan. Dan saya merasakan dia menarik diri untuk pencerahan rohani, healing. Dan apabila dia sudah sembuh teman-teman, akan datang kepada kamu dan memberikan sebuah pencerahan. Kita lihat lagi apa yang akan diwujudkan ke depannya dengan kamu. Saya melihatkan beberapa di antara dia di sini melayan kamu dengan sangat baik teman-teman. Ini energi yang saya tarik daripada hati saya. Saya merasakan dia melayan kamu dengan sangat baik di sini. I could be wrong, I don't know guys, but ini yang saya rasakan saat ini. Joy, kedepannya akan ada sebuah kegembiraan. Dia akan wujudkan itu. Dia akan wujudkan enlightenment dan joy di sini. Kita lihatkan lagi, apakah yang akan dia wujudkan ke depannya. Creation. Teman-teman, dia akan berusaha teman-teman. Dia akan berusaha untuk mewujudkan sesuatu yang baik. Mewujudkan sesuatu yang berbunga-bunga, perasaan yang meyakinkan, ataupun datang untuk kamu yang benar-benar keadaan tidak memungkinkan mungkin daripada seseorang yang sangat menyakiti kamu di sini. Akan ada sebuah kedamaian yang akan dia wujudkan di sini. Itu sudah pasti. Kerana saya lihat teman-teman seperti saya katakan tadi, beberapa antara dia akan menggunakan ilmu kebatinan. Teman-teman faham apa yang saya cuba sampaikan di sini Dia akan menggunakan ilmu kebatinan. Kamu lihat daripada gambar ini. Ingin berdamai dengan kamu di sini, dengan apa cara sekalipun. Dan dia akan wujudkan senario itu. Ingin berdamai. Ingin ada sebuah joy kegembiraan di sini. Pencerahan. Apalagi yang ingin dia wujudkan ke depannya. Wow, teman-teman. Bukan saja ada attraction di sini tadi bottom of the deck kita ada attraction di sini. I like you. Di sini kamu lihat sendiri passion. Walaupun ke depannya teman-teman, saya merasakan dia masih ingin menarik perhatian kamu di sini Masih ingin mengikat kamu secara tidak langsung supaya kamu masih bergairah dengan dia. Dia masih ingin, dia tamak teman-teman. Kalau dia sudah berundur inginkan orang lain, dia tidak mahu melihat kamu jatuh ke tangan orang lain. Dia seorang yang tamak, seperti okey, saya melepaskan tapi tidak melepaskan sepenuhnya. Masih ingin dalam hati untuk memenangi kamu, memiliki kamu kerana egonya yang sangat besar di sini. This person is having a big pride dan dia ingin memiliki kamu. Sama ada ikatan sah ataupun tidak, dia tidak mahu kalah, tidak mahu kamu jatuh ke tangan orang lain kerana masih ada kegairahan di sini. Passion, kita lihat lagi. Apa yang ingin dia wujudkan ke depannya dengan kamu. Teman-teman, dia masih bingung apa pun dia lakukan di sini. Dia masih bingung di sini teman-teman. Saya rasa kamu seorang yang sangat bijaksana dan keadaan kamu melayan dia, cara kamu memberikan kepada dia ini sangat membingungkan dia. Sangat membingung. Seolah-olah dia bergolak dengan batin dia sendiri di sini Sangat bingung. Kita lihat lagi apa yang membingungkan dia di sini. Kita lihatkan. Dia masih dalam keadaan bingung seperti Eight of Swords tadi Hilang keyakinan diri. Wow, teman-teman lihat teman-teman. Prayer. Kedepannya teman-teman dia akan berdoa dengan sangat kuat. Kerana keadaan bingung dia di sini. Mungkin dia tidak pasti seperti saya katakan tadi, beberapa di antara kamu berundur tanpa memberitahu dia. Dia masih bingung di sini dan dia mendoakan segala-galanya menggunakan doa, ilmu kebatinan di sini. Sama ada cara doa ataupun mendapatkan pertolongan daripada seseorang. Kedepannya itu yang akan dia lakukan untuk mengikat kamu di sini. Grief. Teman-teman lihat sendiri dia masih berasa sedih teman-teman. Keadaan sekarang dia masih berasa sedih. Kerana kamu telah meninggalkan dia.
Walaupun dia menjauhkan diri, seolah-olah playing hard to get. Dia menginginkan kamu mengejar dia apabila dia menjauhkan diri. Tetapi dia tidak sangka kamu juga tidak ingin mengejar lagi. Dan apabila plan si dia ini backfire, ya, maksudnya plan ini tidak jadi. Yang akhirnya terjadi, plan ini menghancurkan diri dia sendiri. Maka wujudlah kesedihan. Ya, plan dia di sini backfire, ya teman-teman. Backfire itu seperti apa yang dia rancangkan akhirnya tidak sesuai dengan harapan si dia, ya. Tidak mengikuti harapan si dia. Yang terjadi sebaliknya lebih memenangkan kamu di sini. Itu maksud saya. The plan backfire. Dan kini dia merasakan kalah, teman-teman. Kamu juga ego, dia juga ego. Tetapi kamu menang di sini. Dan dia tidak boleh tahan dengan keadaan ini sekarang, ya. Baik teman-teman, kita lihatkan. Initial yang hadir. Okey. Kita ada C. Kita ada huruf L. Teman-teman, kerana dia tidak mahu kalah, saya dapat merasakan dia akan terus perjuangkan apa cara sekalipun, ya. Sama ada cara baik ataupun tidak, kamu hanya perlu berhati-hati di sini. Baik teman-teman, kita ada C, L, R, S, M, P. Kita ada O. Mungkinkah dia mantan kamu di sini, mantan gebetan, mantan suami, mantan isteri? Q, V. Okey. Di sini kita ada semua alfabet ini, ya. E, C, L, R, S, M, P, O, T, W, Q, V, U. Ini saja initial yang saya ingin buka hari ini, teman-teman. Okey, baik teman-teman, saya berharap kamu semua telah pun terhibur, ya, dan mendapatkan sedikit pencerahan daripada bacaan hari ini. Ambil yang manfaat dan jadikan yang negatifnya sebagai motivasi, ya, untuk memperbaiki hubungan ke depannya. Jangan lupa teman-teman, pembacaan tarot hanyalah sebuah garis panduan, ya. Di akhir kata, kamu harus serahkan segala-galanya kepada di tangan Tuhan yang Maha Berkuasa. Teman-teman, senantiasa bersemangat. Keep your spirit up, ya. Saya senantiasa mendoakan yang terbaik untuk kamu semua di sini. Dan jangan patah semangat, teman-teman, ya. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. God bless you all. Bye. Take good care.